Nyoe nyoe tajép kupi sikhan sapo i luwa, reukok sibak sapo cukôp mangat. Bèk lé ka padub ulôn. Secara individu jih meuseu mekanisme. Secara individu, mekanisme adalah sebuah individu yang tidak ada. Proyektil yang labil tidak ada yang manfaat. Oke, secara individu. Hai, peue ka peugah buet lé? Dikarenakan sebuah proyektor lagèe ulôn peugah. Nyoe ka kusôk bajèe lagèe nyoe. Kupeugah haba cit lagèe nyan lôn harus. Boh. Inti jih, makin rapi tasôk bajèe, makin jago tanyoe. Muphom lé? Nyoe bacut teuk kupeugah. Nyoe bèk hana meuho teuk, nyoe bèk hék kupeugah haba hana meuho. Meuho lé. Si bacut teuk. Tercapainya sebuah posisi hana individu secara idealisme, secara, ya, sebuah kesepakatan tidak ada. Lôn Cut kan ingin budé lagèe peue pistol. Disinoe neumpeuen na. Cuma nyoe kupeuingat bak droe nyoe budé legal nyoe neujaga beugöt, ha. Ya, ban nyoe gèt that lagoe nyoe dan pakai. Oh, keudroe that nyoe, Cut. Nyoe ka kheueh nyoe lôn bloe. Ha. Ka bèk. Lôn peusalah, Pak. Ka bloe budé kah, peue salah? Nyan, Pak, lôn ruangan nyan mantong nyan. Ka pike kah peue hotel lôn jipiléh ruangan. Anjir. Jadi dalam bah bloe budé legal, nyang keunong hukuman ikah lé man 170 thon. Saya mengatakan di sini akan menaikkan banding. Beuh kiban cara ka tanaikkan banding? Meudroe tan jeulaih. Jadi lagèe nyang lôn peugah, Pak, neubi hukuman keu lôn 170 thon. Pane, ikèe pane na umu dek na nyan, Pak. Lagèe droe mantong takheun ju, pane paleng na 10 thon teuk droe. Hai Leman! Abah ka jaga bacut bèk ka meudoa nyang keu-keu. Jeuet, Pak, meu'ah lôn. Jadi lôn serahkan mantong keupada penguasa hukum lôn, si Nu. Go Nu! Jadi, Pak Hakim, meunoe lôn peugah. Iban. Nyoe lôn tanyong bacut bak droe, meuseu hana péng, ék ibloe budé lé man? Han. Maka jih, tanyoe harus taselidiki. Dari mana asal usul péng jak bloe budé nyan? Dari pane péng lé man? Dari si Nu, Pak. Nyoe meunan ka jeulaih. Han, si Nu 200 thon, kah lé man 170. Nyan, disinoe na péng. Nyan, nyoe péng keu awak kah peue hana nyan cok. Bagi dua. Nyoe neudeungoe lé haba lôn ilée. Kamoe ngon si Mui keubeutulan teungoh na péng. Ka kheueh kamoe lakée bak bang ayah. Kukalon geuh nyan pih geujok. Kah Mui na lakée? Ai péng bagi dua man meuseu neupoh buleue keu jih, sabab lôn wanyeueng ijok watée geujok lé bang ayah. Bang ayah hana péng ka lakée péng lé awak kah. Aduh, aduh. Pokok jih cok péng nyan tulông jok. Kon meunan, neudeung kaméng ngon saboh, pakon lagée peugah haba lé. Hai, si Nu cit lagée peugah haba. Neuduek, neuduek, hai, teutrok ndeuek. Bék lah emosi. Kayém, kayém dek Nu kah? Sayang ya nak beli roti bakar. Nah, tiga pemuda ini berencana melewati kampus anak Akbid dengan kencang. Namun sebelumnya kita simak dulu intro berikut ini. Untuk mengiritkan uang, hisaplah vapor. Ya, namun nasib mereka naas. Sebelum sampai depan kampus anak Akbid, mereka terperosok ke dalam Sayang ya nak beli roti bakar. Hai, ka pike kah agam yo ku. Ka meunan bu lôn. Oh, mantong ka meusu. Iban ni bu lôn. Ka pupok ke likot. Mak lôn ka lakèe meu'ah bak droeneuh. Tidak segampang itu, biar ku Oh, nyoe kamoe nyoe, kuteuk até lôn. Peue? Peue? Hah? Hana sapeue. Oke, aku. Hana sapeue. Nyan Honda sang na geumé lam kubu. Gaséh, gaséh di bu, ah. Gaséh di bang. Neujak, neujak keudeh di bu, ah. Nyan bak na pakai masker lom, sang-sang corona jak keunoe. Huh, hana urusan. Nyoe, fuck. Fuck you. Peue fuck nyan, Bu? Bak ayah deng. Tagpap. Omé muaka. Hana lé teumpat beuloe lom.